Dod i adnabod Eleri Hunt, darlithydd a therapydd harddwch. Mae'n aelod o Glwb Gwawr Rhocesi Bro Waldo yn rhanbarth Penfro. Eleri Hunt ydw i, ac rwy'n byw ym mhentref Maenclochog. Rwyf yn aelod o Glwb Gwawr Rhocesi Bro Waldo. Yn fy ngwaith bob dydd, rwyf yn darlithio yn rhan amser yn yr adran harddwch yng Ngholeg Sir Benfro ac yn gweithio'n llawryf fel therapydd harddwch. Rwyf wrth fy modd gyda fy ngwaith. Dyma sut ddatblygodd fy ngyrfa. Rwyf hefyd wedi cynnwys ychydig o gynghorion ar goluro'r croen wrth i ni fynd yn hŷn. Dechrau'r daith. Dechreuais fy nhaith fel therapydd harddwch yn 1993 ac yn fuan wedyn cefais y cyfle i weithio'n llawryf ar fwrdd y Stena Felicity i Rosslare. Roedd y profiad yn gymaint o fraint ac yn gyfle i gwrdd â phobl o bob cwr o'r byd. Gwnes i aros am ddwy flynedd. Roedd yn gyfnod o ddysgu a datblygu a osododd sylfaen i'r hyn ddaeth yn yrfa hir a hapus. Pam addysgu? Yn 1995, cefais wahoddiad gan fy nhiwtor yng Ngholeg Sir Benfro i wneud ychydig oriau o addysgu mewn therapi harddwch. Roeddwn eisoes wedi cyflwyno hyfforddiant cynnyrch i'r myfyrwyr, ac roedd gweld y coleg yn dewis mabwysiadu'r cynhyrchion hynny yn gyffrous iawn. Aeth ychydig oriau yn raddol yn fwy o gyfrifoldeb ac erbyn 2001 roeddwn wedi cwblhau'r tar ac yn addysgu'n rhan amser yn rheolaidd ac yn mwynhau pob munud. Cyfuno gwaith preifet gyda darlithio. Mae gweithio gyda chwsmeriaid ffyddlon mewn ystafell bersonol a darlithio ym maes harddwch wedi bod yn gyfuniad perffaith i mi, ac wedi gweithio'n dda wrth fagu teulu. Mae'r gwaith ymarferol wedi cadw fy sgiliau'n gyfredol, tra mae'r addysgu'n rhoi cyfle i rannu fy nghariad at y grefft gyda'r genhedlaeth nesaf. Mae'r ddau yn bwydo'i gilydd mewn ffordd sy'n sicrhau fy mod yn parhau i ddysgu, datblygu a chreu. Tips harddwch. Llai, llai, llai. Wrth i'r croen aeddfedu, Gall sylfaen drwm setlo mewn llinellau mlân a gwneud i'r croen edrych yn sych neu'n flinedig. Mae defnyddio ychydig o ieithydd lliwiedig neu sylfaen ysgafn yn rhoi ymddangosiad naturiol, meddal a gwastad heb orlwytho'r croen. Mae hyn yn caniatáu i'r croen loywi'n naturiol, gan roi ffresni. Y lliwiau colur sydd fwyaf addas i groen aeddfed. Yn gyffredinol, mae lliwiau meddal a naturiol yn fwy ffafriol oherwydd eu bod yn cyfuno'n gynnil gyda thôn y croen. Mae llwyd felyn, pinc meddal, niwtral cynnes neu lliwiau niwd ar y llygaid a'r gwefusau yn medru meddalu'r golwg ac ychwanegu naws iau heb ddenu gormod o sylw i linellau neu grychau. Awgrymiadau hawdd eu cofio. Dewiswch ddull naturiol sydd o blaid goleuo yn hytrach na chuddio. Cadwch y teimlad yn ysgafn ac nid yn drwm ar y croen. Dewiswch liwiau sy'n ategu, nid yn tynnu. Goleuo'r wyneb yn syml, heb fod yn ormodol. Cofiwch, nid oes angen dim yn fwy na thipyn bach. Trwy roi ychydig o uwcholeuydd, highlighter, ar dop y bochau neu yng nghornel mewnol y llygaid, mae'r croen yn goleuo'n syth. Mae'r dull hwn yn ysgafn, ond yn effeithiol, gan roi ymddangosiad mwy effro ac egnïol heb greu gormod o sglein. Pwysigrwydd SPF i groen aeddfed. Mae SPF yn un o'r camau pwysicaf yn y drefn harddwch wrth i'r croen aeddfedu. Er nad yw'r haul bob amser yn teimlo'n gryf yng Nghymru, mae pelydrau UVA yn bresennol drwy'r flwyddyn, hyd yn oed ar ddiwrnodau cymylog. Dyma'r pelydrau sy'n gallu treiddio i'r haenau dyfnaf o'r croen ac achosi dirywiad cologen, crychau, colli elastigedd a smotiau tywyll. Wrth ddefnyddio SPF bob dydd, hyd yn oed dros y gaeaf, o dan gymylau, rydych yn amddiffyn y croen rhag heneiddio cyn amserol, atal hyperpigmentation a smotiau oedran, a sicrhau bod y croen yn edrych yn fwy llyfn, iau a gloyw dros amser. Mae SPF eang sbectrwm, sydd o leiaf yn 30, yn ddelfrydol ar gyfer defnydd dyddiol, ac fe allwch ei ddefnyddio fel cam olaf ar ôl lleithydd, neu ddewis lleithydd dydd sydd â SPF wedi ei gynnwys. Holl bwysig. Hyd yn oed pan na fyddwn yn gweld yr haul, mae UVA wastad yno. Felly, mae SPF yn anghenraid dyddiol, nid yn ddewis ar ddiwrnod heulog yn unig. Cofiwch hefyd bwysigrwydd tynnu'r colur bob nos cyn noswylio. Dyma pryd mae'r croen yn cael cyfle i adnewyddu'r celloedd. Wrth gwrs, er mwyn rhoi'r cyfle gorau i'r croen, rhaid peidio anghofio yfed digon o ddŵr. Does dim un colur yn gallu gwneud cymaint â hwn. Un croen sydd gennyf. Rhaid gofalu ar ei ôl.